Efendim hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bak misafirimiz çok ağır misafir, çok önemli. O çarşaflar, örtüler var ya, onları çok güzel çektirin, böyle mum gibi olsun orası, tamam mı Nurhan? Tamam efendim. Aferin kızım, hadi. Ece Hanım geldi efendim. Hah, tam zamanında. Sen onu yazlık salona al, ben geliyorum. Tabii efendim. Ah, benim güzel kızım gelmiş. Hoş geldin güzelim benim. Hoş bulduk. Geldin. Meleğim benim. Ay sana o kadar güzel bir oda hazırlatıyorum ki görünce bayılacaksın. Çok teşekkür ederim. Burada birer tane kahve içelim, sonra ben seni götürürüm odana, olur mu? Tamam, olur. Kızım. Buyurun efendim. Ben bir cappuccino alayım. Ha tabii cappuccino. Var mı kızım bize cappuccino? Efendim ben bir bakayım. Yoksa Türk kahvesi de olur. Tabii efendim. Sade olsun. Hadi bakalım. Ay senin rahatın için ne detaylar düşündüm ama tabii hepsini yetiştiremedim. Canan teyze, o kadar düşüncelisiniz ki ben nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Yani sizden başka Isparta'da kimsem yoktu. Otelde de yalnızdım. Şimdi burada yanınızda çok güvende hissedeceğim kendimi. Kızım aşk olsun, biz burada dururken yalnız hissetmek ne demek? Biz seni tabii ki orada koymayacağız. Sen de bizim kızımız sayılırsın. Çok teşekkür ederim. Bak güzelim, sen hiç merak etme. Ben babamla konuşacağım. Halil'e zaten çıtlattım. Sen artık bu eve yerleşmişsin, say kendini, tamam mı? Burası senin evin. Topraklarınızdaki problemleri de düzelteceksiniz. Her şey eskisi gibi olacak. Olacak değil mi Canan teyze? Yani Toprak geldiğimden beri ne arıyor ne soruyor. Hiç mi gelmiyorum aklıma? Ya kızım o da şok oldu tabii. Hani çok sarsıldı seni böyle pat diye karşısında görünce. O kadar şaşırdı ki daha bayıra vurdu olan kendini. Neyse ama artık sen buradasın ya. Bence tez vakitte toparlar o da kendini. Umarım.